Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo buangh daaih. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo lomh nzoih duqv buangh daaih. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, yie liuz zanc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih bun mbuo aengx duqv buangh orn hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. Se oc, za'gengh nyei zien haih weic Ziouv Tin-Hungh nyei en mbuo cingx daaih duqv buangh. Se a'hneiv zipv mbuo dauh dauh mienh muoz orqc, maiv gunv mbuo yiem wuov Taiv deic, Laauv Zauv Guoqv, Zong Guoqv, Meiv Guoqv, Jauv-Zei Guoqv, maiv gunv benx naaiv mbuo Iu-Mienh fai Caan Zeiv mienh muoz fai Janx-Bun Miuh, a'hneiv nyei zipv mbuo yiem naaiv oc. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux laengz zingh naaiv joux waac orqc, mbuo haiz mienh longc naaiv joux waac camv nyei fai? Yie sienx nyei gorngv maaih deix dorngx nor mbuo mv nangc gorngv laengz zingh naaiv joux waac. Naaiv yie zieqv duqv yiem Taiv deic nor baeqc fingx gorngv laengz zingh nor gorngv gauh zoqc yiem naaiv England naaiv. Yiem naaiv England nor, ninh mbuo njaaux fu'jueiv faix nyei yaac njaaux gorngv laengz zingh aqv. Maaih deix mbuo gorngv ga'guenx mingh za'naaic mv jangx taux a'leiz yaac maaih. Ih zanc orqc, yie tiuv yie jienh yaac gorngv laengz zingh gauh camv, mv baac yie zuqc faix fim gorngv, gorngv yie gorngv naaiv za'gengh nyei yiem hnyouv daaih nyei fai. Naaiv dongh yie faix wuov zanc nor, yie yaac jangx mv duqv gorngv domh mienh njaaux yie nyei fai gorngv taux wuov laengz zingh naaiv joux waac. Mv baac dongh wuov yie jangx duqv nyei nor, yie haiz aa maa fai aa die orqc, ninh mbuo daux gaux nor, ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nor, naaiv nor yie haiz nyei. Naaiv ih zanc mbuo bun mbuo muangx dauh gorx orqc, ninh gorngv daauh nzunc ninh haiz laengz zingh wuov, se ninh duqv mbu'ziex hnyangx nor orqc. Muangx ninh gorngv oc. Yie jangx duqv da'nqaang go nor, yie yiem yie cuotv seix daaih buangv 13 hnyangx. 13 hnyangx ziangh naaiv seix zaangc, yiem nyei hmuangv doic, yiem nyei laangz, yiem ganh norm laangz, yie mv haiz jiex laengz zingh wuov joux waac. Yie mv duqv njaaux jiex laengz zingh wuov joux waac. Yie liemh mv hiuv duqv laengz zingh wuov joux waac. Mv haiz mienh gorngv jiex yie daaih nzuih cuotv. Liuz aeqv, yie mangc mangc mienh naaic, yie mv zeiz ceng ganh nyei gux, dieh daaih nyei gux yaac ceng nyei, mv baac yie mangc mangc liuz buatc nyei gux naaic, wuov zanc se mv hiuv Tin-Hungh oc, yie buatc ninh dauh dongh wuov buangv nzengc njien-youh nyei mienh. Haaix zanc a'hneiv nyei, yie mv haiz ninh qiex jiez hemx haaix dauh, zioux haaix dauh, yie mv haiz jiex. Haaix zanc njien-youh orn-lorqc nyei. Yie mangc liuz yie buatc ziex duqv ninh hnoi nyei, yie naaic ninh qiex jiez gorx, ziex nzunc oix mborqv mv baac mv haih mborqv mv duqv weic zuqc hnamv haic. Liuz aeqv, yie buatc ninh ndongc naaic mv baac yie buatc ninh maaih doic camv nyei. Ninh yaac mv njapv. Aeqv, dongh mienh bun ninh ga'naaiv dorh jienv lai fai dorh ndoih fai ndoih naaic mv hungh hec oix mbuo deic-bung naaic mv daan wetv kouv nyiex yaac kouv nyei, mv maaih cie dapv. Nzuonx daaih dorh daaih bun ninh la'naaic. Yie mv haih jiex ninh gorngv laengz zingh oc, laengz zingh oc, gengh longx haic aqv. Ninh gorngv, Aav, mv maaih camv naaic, maaih ganh wetv duqv kouv haic nyei, duqv kouv maaih ganh nyanc maah. Yie faix nyei mv baac mv hiuv duqv gorngv naaic mienh bun mbuo ganh oix zuqc hnangv nor gorngv, mv baac yie haiz ninh gorngv joux waac naaic haaix jangx naaic mv zeiz nor nyei aqv. Yie haiz naaic mv jangx naaic, hnangv mienh bun naaic bun daaih naaic hoic daic mbuo hnangv nor niaa. Naaic ndoih lai naaic kuv nyei mbuo yaac mv maaih naaic bun naaic a'hneiv gorngv, mv baac naaic gorngv waac daaih naaic muangx daaih mv jangx. Mienh aapv zuqc mbuo zoux nor, yie haiz naaiv jangx mv zeiz nor, mv baac mbuo yaac mv maaih ganh joux waac gorngv. Aeqv, mbuo yaac zuotc jienv ninh mbuo, mbuo yaac daaih hnangv naaic gorngv hnangv oc. Yie ganh nor zanc mv hnangv naaic gorngv oc, nyei doic bun yie nor zanc mv hnangv naaic gorngv daaih cuotv daaih hnangv jangx mienh qiemx mbuo lauh haic nor oc. 13 hnyangx aqv, yie mv haiz jiex. Buangv 13 hnyangx liuz mingh doqc sou, Janx-Laauv cingx daaih njaaux, fin-saeng cingx daaih njaaux gorngv, mv baac ninh mbuo waac nor gorngv caux laengz zingh naaic se daaih gengh, se gengh kapv duqv horpc mv horpc yie mv hiuv aqv. Nor gorngv ຂອບໃຈ nor, Janx-Laauv waac Janx-Taiv waac fih hnangv nyei. Mv baac yie daaih hnamv aqv, ຂອບໃຈ caux laengz zingh naaic jangx zeiz nor, ຂອບ naaic yie daaih hnamv hnamv aqv. ຂອບ naaic daaih sic jangx mbuo, deix nyei wuov, a'hneiv nyei mbuo tongx nimc nyei mbuo taaih nyei, mbuo longx hnyouv haic ninh nor, ໃຈ nor hnangv nor. Daaih sic longx hnyouv, yiem nyei hnyouv yie longx hnyouv haic meih zoux nyei sic mv bei nyei. Mv baac laengz zingh naaic nor, nziex ndo zingh, mv hiuv duqv zingh naaic nziex benx en mv bei. Laengz nor yie nziex hnamv daaih benx wuov, yie nyiemc wuov norm eix leiz. Mv baac gengh gorngv taux dongh norm dorngx nor, yie hnamv daaih mbuo lorz waac daaih gorngv norm dorngx hnyouv naaiv laengz zingh norm dorngx nor aqc nyei oc. Hnangv nor cingx daaih mbuo haih maaih laengz zingh naaiv dongh bieqc taux sienx Yesu nyei ziangh hoc, yie zungv daaih taux sunx daaih loh. Da'yietv nzunc naaiv yie haiz fin-saeng die gorngv mbuox Ga'mengh Nauz, Ga'mengh Nauz bun aax hnyungv bun ninh gorngv laengz zingh oc. Aa yuu, naaic gorngv laengz zingh naaic mienh waac niaa, naaic mv zeiz Janx-Meigaa waac. Naaic yie zungv mv haiz jiex gorngv naaic, naaic yie maiv doic fin-saeng die naaic, mbuo daaih ninh benx mienh mv baac zungv daaih ndaangc yie mienh nyei jauv naaic maiv doic, gamh nziex haic. Naaic haiz diex nzunc naaic ih hnoi mbuo yietc zungv zuotc jienv longc nyei laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh aeqv. Mbuo gorngv faaux gorngv njiec dorh ziex oc, dorh ziex mingh dorh ziex daaih. Mv baac mbuo duqv naaic gengh yiem hnyouv taux hnyouv fai zuotc daaih gorngv hnangv. Weic zuqc camv nyei naaic mienh njaaux daaih gorngv hnangv orqc. Mbuo ih hnoi gorngv naaic oix hnangv nor haih benx yiem hnyouv nyungc. Nor mbuo ih hnoi sai gorngv taux naaic oc. Oix duqv yiem hnyouv, mv zeiz gorngv hnangv ninh benx dauh laengz zingh nyei mienh hnangv nor oc. Laengz zingh, laengz zingh Yesu, laengz zingh, laengz zingh Yesu, laengz zingh, laengz zingh Yesu, yiem nyei hnyouv. Orqc, naaiv za'gengh yaac peix fuqv haic. Orqc, naaiv gorx gorngv ninh duqv 10 lengh hnyangx daauh nzunc ninh cingx haiz gorngv naaiv joux waac gorngv laengz zingh se yiem wuov Janx-Lauv nyei waac nor orqc. Liuz ninh duqv haiz laengz zingh mienh waac se yiem fin-saeng die nor orqc. Gorngv taux fin-saeng die gengh yaac laengz zingh Ziouv haic. Ninh hnoi-hnoi daux gaux weic wuov Ziouv Tin-Hungh nyei gong nor orqc, yaac gengh yaac buatc ninh nyei maengc maiv daan kungx gorngv laengz zingh kungx longc nzuih gorngv hnangv, mv baac ninh nyei maengc se gengh benx dauh dongh wuov maaih laengz zingh nyei hnyouv nyei. Nor oix hnangv yie gorngv ih zanc yie bieqc daaih norm guoqv, yie jienh gorngv laengz zingh naaiv joux waac gauh camv nor, weic zuqc maaih ziex dauh yie hnangv nor gorngv. Nor mienh muoz-doic, naaiv nor mbuo haih hoqc haih zuotc gorngv nyei, mv baac mbuo oix benx dauh mienh dongh wuov maaih hnyouv laengz zingh nyei mienh nyei fai? Se gorngv maiv naaic yie nor, yie gorngv aeqv, yie oix benx nyei. Maaih laengz zingh nyei hnyouv se hnangv haaix nor? Muangx ga'naaiv gorx ninh gorngv, muangx liuz nor hnamv daaih mbuo yaac oix benx dauh nyei orqc. Hnangv haaix nor haih benx laengz zingh nyei mienh? Naaiv pou-tong nor, naaiv benx laengz zingh nyei mienh naaic, benx nqa'haav laai wuov nyungc mienh oix benx. Mienh gorngv benx laengz zingh nyei mienh naaic, ga'naaiv hngongx nyei hnyouv, haaix nyungc mauv mingh mauv naaic, mingh zunc naaic zoux haaix nyungc nor orqc. Pou-tong mienh hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh naaiv benx jaaix haic. Weic zuqc laengz zingh haih benx wuov laengz zingh nyei hnyouv naaic, ninh zorng mbuo nzueic haic, yaac tengx mbuo duqv longx haic, tengx mbuo aengx yienx mbuo duqv ziex nyungc dongh Tin-Hungh zanc-zanc mv gaengh bun nyei fuqv mbuo oix duqv zipv aqv. Yie hnamv daaih yie mv gorngv taux lorqc, mv baac yie hiuv duqv mbuo yaac dauh dauh benx bun jiex nyei mienh nyei. Mbuo mv maaih nyungc camv bun mienh, mv baac mbuo maaih nyungc bun jiex mienh nyei. Bun mienh liuz mienh buatc mienh a'hneiv nyei, buatc mienh maaih hnyouv laengz zingh nyei, mv gunv mbuo diqv dien, mv maaih jaax-zinh hlamv, mv maaih jaax-zinh hlang, mv baac weic zuqc mbuo jangx taux ninh mbuo, ninh mbuo zipv mbuo nyei zingh en liuz, ninh mbuo benx laengz zingh nyei mienh naaic, mbuo haiz hec duqv bun oc. Mv zeiz mbuo cien, mv zeiz mbuo ceqv, mv baac weic zuqc norm hnyouv naaic nzueic haic, mbuo haiz a'hneiv haic bun oc. Laengz zingh Ziouv Yesu, ninh bun mbuo hnamv mienh, ninh bun mbuo. Naaiv gengh nyei laengz zingh naaiv gorx camv haic oc. Yie gorngv gengh nyei laengz zingh nyei a'leiz se, yie za'gengh nyei gorngv laengz zingh orqc. Naaiv dauh fin-saeng gorx ninh gorngv nyei waac za'gengh nyei horpc haic. Nor ninh njaaux nyei waac yaac gengh nyei longx haic, maiv daan gorngv ninh njaaux nyei waac longx hnangv, ninh nyei maengc yaac za'gengh hnangv naaic zoux nyei. Nor yie gengh nyei laengz zingh Ziouv weic naaiv fin-saeng gorx nyei maengc camv haic nyei. Orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo maiv dungx kungx longc nzuih gorngv laengz zingh oc, dor-ziec oc nor, mv baac bun mbuo maaih maengc dongh wuov gengh nyei maaih hnyouv laengz zingh nyei. A'jang naaiv fin-saeng gorx gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv naaic, naaiv norm hnyouv gengh nyei nzueic haic nor orqc, bun mbuo hnamv mangc gaax. Yie yaac zuqc hnamv, yie za'gengh maaih laengz zingh nyei hnyouv nyei fai? Fai yie kungx ngopv gauh camv hnangv? Yie kungx nqemh ganh dauh gauh camv hnangv fai? Nor orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo mv dungx mangc ganh dauh orqc, mv baac bun mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh liuz, tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo benx dauh dongh wuov gengh nyei maaih laengz zingh nyei hnyouv orqc. Liuz mbuo hnangv haaix nor haih benx dauh dongh wuov maaih laengz zingh nyei hnyouv? Naaiv orqc nor, bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorx gorngv oc. Mbuo zuotc mienh laengz zingh, mbuo gorngv daaih dapv jienv dingc hnoi mbuo zorqv cuotv. Mv baac oix mbuo ganh benx dauh laengz zingh nyei mienh, mbuo ganh maaih norm hnyouv mi'aqv, benx norm hnyouv mi'aqv, benx laengz zingh nyei hnyouv. Mbuo oix naaic, mv norm dorngx hnangv nor jiez gorn daaih, liuz hnamv mingh hnamv daaih, yie hnamv ndortv naaiv orqc. Hnamv daaih oix benx laengz zingh nyei mienh. Yie hnamv daaih mbuo zuqc mangc naaiv, hnamv daaih yiem naaiv benx gorn-baengx. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 17 yiemc wuov, ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Ging-Sou nyei eix leiz naaic ninh gorngv haaix nyungc? Ninh gorngv haaix dauh duqv caux Giduc juangc maengc ziangh benx siang-zeix daaih nyei, loz nyei jiex nzengc, siang daaih taux. Yie gorngv deix yie ganh, se gorngv gauh gueix duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh fai gauh gueix duqv yiem Giduc Yesu nor, za'gengh nor, ninh benx siang-zeix daaih nyei ga'naaiv, fai siang-zeix daaih nyei mienh mi'aqv, siang-mienh mi'aqv nor. Hnangv yiemc Ging-Sou mbuo dorh daaih beiv mbuo ninh hnangv naaic gorngv nyei, siang mi'aqv, mv zeiz loz aqv. Mbuo mangc beih zaangc loz nyei, mv baac mbuo longx-longx mangc maaih Ziouv Yesu nyei m'zing, mangc Ziouv Yesu nyei m'zing gaengh cuotv mingh nor, buatc yietc nyungc mv zeiz dongh loz aqv. Ganh nyungc nyei. Meih mbuo maaih ganh nyungc a'hneiv. Meih mbuo yiem seix zaangc maaih ganh nyungc mauv. Meih mbuo eix leiz meih fiem-fingx tiuv, yaac mbuo eix leiz yaac nzueic. Mbuo nyei hnyouv yaac nzueic, mv daan nzueic beih zaangc hnangv. M'deix jauv naaic benx siang nyei. Siang-zeix daaih, loz nyei mbuo mv maaih. Loz nyei ninh gorngv, loz nyei jiex nzengc, siang daaih taux nor oc. Ninh gorngv, loz nyei oc, gauh gueix naaic ninh cuotv seix ninh maa yungz daaih. Ninh maa yungz daaih wuov naaic benx loz nyei zeix. Ninh maaih loz fiem-fingx, loz eix leiz. Mbuo cuotv loz seix caux cuotv siang seix naaic mv daan naaic i norm naaic ganh nyungc hnangv. Mbuo naaic yie haiz mienh gorngv mbuo ganh yaac hiuv nyei. Mbuo nyei loz-maengc naaic mv daan caux siang-maengc ganh nyungc hnangv. Mbuo nyei loz-maengc naaic yietc dauh nyei maengc caux dauh nyei maengc yaac ganh nyungc. Wuov loz-hnoi mienh gorngv, mbuo oix zorqv dungz dorn mingh zoux buonv nor, mbuo zuqc mangc gaax dungz nyeiz nor, ninh gorngv daaih beiv mbuo mienh oc. Maaih dauh baav maa naaic ninh la'nyauv nyei, ninh huv nyei, ninh waaic nyei, ninh ciouv nyei, fai ninh lueic nyei, mv fai nor ninh haih buoz-ndoqv haih ngau nyei, mv zeiz maa hnangv, die yaac haaix nor, ong gux haaix nor nyei. Aeqv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo fu'jueiv naaic cuotv daaih camv deix zoqc deix yaac haih hnangv naaic nyei nor. Aeqv, naaic benx norm loz-maengc ni. Mv daan dauh dauh nyei loz-maengc caux siang-maengc ganh nyungc hnangv. Loz-maengc yietc dauh caux yietc dauh nyei mv baac zungv ganh nyungc gorn deix maengc naaic nor. Gauh gueix caux ninh maa cuotv seix daaih bun ninh aqv, ninh yaac maaih loz-maengc caux ninh maa fih hnangv nyei. Ninh nyei loz-maengc za'gengh hnangv ninh gux nor. Ninh gux hnangv haaix yaac hnangv haaix, ninh gux taaix mbuo hnangv haaix yaac hnangv haaix. Naaiv benx loz-maengc oc. Mv daan mbuo naaic hnangv loz-maengc naaic caux jienv ninh mbuo yietc ndui nyei, mv hiuv duqv Tin-Hungh yaac mv oix Tin-Hungh. Mv daan mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv oix Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo yaac benx mv laengz zingh, mv haih laengz zingh haaix nyungc, mv haih laengz zingh Tin-Hungh. Mv laengz zingh naaic a'mangc haic, mv laengz zingh naaic za'gengh mv nzueic yietc deix. Mv laengz zingh naaic za'gengh ciouv haic. Mv laengz zingh nyei hnyouv naaic za'gengh gamh nziex haic. Mienh gorngv maaih naaic mv maaih en zingh, mv maaih en ceix, daic maiv dorngx biopv loh. Loz-hnoi mienh hnangv naaic hemx oc. Dongh gauh gueix haaix zanc ninh jiez gorn hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei, zien nyei Tin-Hungh wuov dauh aqv. Dongh zeix ninh wuov dauh wuov dauh. Haaix norm hnoi haaix norm ziangh hoc gauh gueix hiuv duqv naaic. Liuz ninh yaac sienx aqv, gorngv Tin-Hungh aqv bun Yesu daaih. Naaiv baamh gen zoux Njoux Ziouv yaac zipv Ziouv Yesu zoux ninh Njoux Ziouv. Yiem norm hnoi liuz ninh benx siang-zeix daaih nyei weic zuqc ninh nyei hnyouv oc, mv zeiz ga'nyiec hnangv nor siang ganh dauh mienh, daaih dongh wuov dauh mienh mv baac ninh nyei eix leiz tiuv. Hnangv mbuo nyei cie, mbuo zorqv siang-keng jaqv wuov, tiuv mingh nor, mba'hnoi naaic haih ndaetc mv ndaetc faix jiex mv duqv. Ih hnoi naaiv buatc norm loz-kuv mv baac yaac haiz henv nyei orqc. Mbui daaih kuv muangx nyei orqc, weic zuqc tiuv mi'aqv. Mv daan yie hnangv lorqc, mbuo yietc zungv dauh dauh yiem naaiv fih hnangv nyei naaic siang oc. Siang oc, yie gorngv taux mbuo hnangv nor haih benx laengz zingh nyei mienh, oix zuqc benx siang, oix zuqc bun Tin-Hungh yienc jiex tiuv jiex. Dongh ninh nyei dorh ziec, dorh ziec Ziouv, dongh cing-nzengc nyei Ziouv, dorh ziec Buangv hnyouv nyei laengz zingh. Mbuo zuqc laengz zingh haaix nyungc? Laengz zingh weic zuqc ninh bun mbuo duqv hingh jiex. Seix zaangc maaih ziex nyungc mv zeiz hingh jiex mbuo nyei haaix dauh. Mv zeiz hingh jiex mbuo auv-nqox, mv zeiz hingh jiex mbuo fu'jueiv, mv zeiz hingh jiex mbuo nyei haaix nyungc, mv baac hingh jiex hmuangx nyei qaqv ziex ziex nyungc dongh hoic mbuo mietc mbuo. Mbuo laengz zingh weic zuqc Tin-Hungh beu goux, aengx caux mbenc mbuo, mbuo ziex nyungc camv haic. Mbuo mingh saauv mangc nor mbuo mv hiuv, mv baac mbuo mingh mangc buatc maaih camv haic. Mbuo bungx ndortv mv duqv laengz zingh liuz, yiem naaiv mingh mbuo benx haih laengz zingh nyei mienh. Gorngv taux laengz zingh se benx en, laengz zingh se benx longx haic, laengz zingh se benx fuqv. Ziouv nyei en gengh hlo, Ziouv buangh gengh jangx. Jaaix jiex nyei cing nyei se Yesu. Ziouv nyei fuqv liouh jiex hnangv mbiungc mbuo. Meih hiuv yie nyei hnyouv. Meih hiuv yie mbuo nyei nzauh. Mbuo maiv haih gorngv nzengc yie mbuo nyei hnamv, oix longc qiex longc hnyouv ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie zuiz gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maaih nzengc taux yie mbuo nyei hnamv, tov muangx yie nyei hnyouv ceng. Maiv gunv zuiz haiz gorngv cuotv yietc cin nyungc waac, maiv gunv haih ziangh duqv yietc cin hnyangx, ziangh hoc corc maaih maiv gauh ceng Ziouv. Tov Ziouv muangx yie hnyouv, nzunc nzunc mbui gorngv meih. Laengz zingh Ziouv bun maengc, laengz zingh Ziouv ceix fuqv, laengz zingh Ziouv dorh jauv. Tov Ziouv muangx yie nyei hnyouv, baaux ceng Ziouv nyei nzung. Yiem yie zuiz gorngv cuotv daaih, yiem duqv zuov nzuonx nyei mienh. Yie oix longc yie hiuv nyei waac gorngv mengh Ziouv meih nyei en za'gengh hlo haic. Waac se gorngv maaih nzengc. Zeiz nyei orqc, naaiv mienh muoz-doic mbuo haih benx dauh dongh wuov maaih hnyouv laengz zingh mienh nyei hnyouv nor orqc. A'jang naaiv fin-saeng gorx mbuox mbuo mi'aqv, mbuo haih benx duqv daauh nyungc se oix zuqc zoix yungz daaih nor orqc. Yie oix haiz jang gorx gorngv orqc, gorngv laengz zingh naaiv se benx fuqv orqc, benx norm hnyouv dongh wuov nzueic haic nyei hnyouv nor. Se naaiv nyungc hnyouv aqv, benx hnangv haaix dauh mbuo hiuv nyei fai? Zeiz orqc, se benx hnangv Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, benx hnangv Ziouv Yesu nyei hnyouv nor. Se maaih camv haic nyei mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Jangx mbuo duqv haiz naaiv fin-saeng gorx gorngv deix orqc, gorngv mbuo laengz zingh Ziouv bun mbuo duqv hingh jiex, hingh jiex orqv nyei jauv, hingh jiex mienv orqc, hingh jiex zuiz, hingh jiex daic, weic zuqc Ziouv Yesu mbuo duqv hingh jiex. Nor mbuo daaih mangc gaax Ziouv Yesu benx longx haic nyei nyungc zeiv bun mbuo orqc, laengz zingh haaix nyungc. Naaiv yiem wuov Matv^taai Sou 15 zaang 36 wuov gorngv, Ziouv Yesu zorqv wuov deix siec norm njuov caux wuov deix mbiauz daaih, laengz zingh liuz, ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx. Sai-gorx mbuo aengx dorh mingh bun zuangx mienh nyanc. Aengx yiem wuov Matv^taai Sou 26 wuov, yiem 26, 27 naaiv se mbuo haiz nyei orqc, dongh wuov nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc nor, maaih ziex dauh fin-saeng doqc naaiv yiem Ging-Sou nyei orqc. Naaiv gorngv, nyanc jienv wuov zanc, Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx mbuo, yaac gorngv, Zipv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin. 27, Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc bun ninh mbuo yaac gorngv, Meih mbuo yietc zungv gunv hopv maah! Naaiv se yie nyei nziaamv, weic liepc jiez Tin-Hungh nyei ngaengc waac, se liouc cuotv weic bun Tin-Hungh guangc mienh camv nyei zuiz. Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo buatc mengh nyei. Da'yietv wuov orqc, Ziouv Yesu zorqv wuov deix siec norm njuov caux deix wuov mbiauz daaih nor orqc, Ging-Sou gorngv Ziouv laengz zingh nor, laengz zingh liuz ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx nor, laengz zingh ndaangc cingx daaih nyanc naaiv aqv. Nor mienh muoz-doic, weic naaiv maaih deix gorngv, Ov, weic haaix diuc sienx Ziouv Yesu nyei mienh oix nyanc hnaangx oix zuqc laengz zingh Ziouv? Se weic zuqc nyungc-nyungc dongh wuov mbuo nyanc nyei wuov se Ziouv Tin-Hungh bun mbuo, ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo duqv nyanc. Zeiz nyei, mbuo zuqc mingh zuangx cuqv orqc. Mv baac se gorngv Ziouv Tin-Hungh maiv bun mbiungc duih njiec nor, mbuo nyei mbiauh maiv haih hlo. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh maiv ceix fuqv bun mbuo maaih sin zaangc wangc siangx nor, mbuo yaac maiv haih mingh gaatv mbiauh, maiv haih mingh mborqv mbiauh orqc. Weic naaiv mbuo zuqc laengz zingh Ziouv lengc jeiv. Yiem naaiv orqc, laengz zingh nyungc-nyungc dongh nyanc hopv nyei jauv wuov. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, haaix zanc orqc mbuo nyanc norm biouv, mbuo yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh gengh nyei longx haic orqc. Fai mbuo hopv wuom hopv zaah, mbuo yaac gorngv laengz zingh Ziouv, naaiv gengh nyei longx haic nyei. Nor mienh muoz-doic, wuov maaih norm guoqv wuov orqc, laaix ninh mborqv jaax, janx ziux fangx daaih buatc dauh dorn duqv 7 hnyangx, mv duqv zuqv lui, ninh ga'sie gengh faix gauh aqv. Naaiv ninh buatc lai-hnaangx ninh gengh a'hneiv gauh njiec njiec nyei. Ninh gorngv, Yie maiv duqv nyanc hnaangx daaih duqv 7 hnoi aqv. Liuz yaac aengx buatc ninh mbuo ziux dauh maaih dauh dorn orqc, ninh mingh gaeqv ndiangx-normh daaih nyanc. Nor mienh muoz-doic, hnangv naaiv weic naaiv orqc, mbuo gengh nyei zuqc laengz zingh Ziouv. Liuz a'jang da'nyeic naaiv mbuo buatc Ziouv Yesu benx nyei nyungc zeiv, dongh wuov mbuo nyanc singx hnaangx wuov, Ziouv Yesu zorqv njuov daaih maeqv liuz laengz zingh Ziouv heuc nyanc aqv. Naaiv orqc, aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv fai mbuo longc wuom-siqv yaac duqv orqc, daaih laengz zingh Ziouv hopv weic jangx taux Ziouv Yesu daic. A'jang daauh nyungc mbuo laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih lai-hnaangx uix mbuo nyei sin zaangc haih yiem duqv. Ih zanc bun mbuo laengz zingh Ziouv weic Ziouv Yesu orqc, mbuo nyei lingh wuonh ziouc haih maengc maengc ziangh duqv. Hnangv naaiv orqc, haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou, mbuo yaac laengz zingh Ziouv dongh wuov mbuo maaih Ging-Sou doqc gunv janx-janx nyei doqc. Naaiv orqc, mbuo buatc naaiv Ziouv Yesu benx nyungc zeiv longx haic nyei orqc, gorngv taux laengz zingh nyei jauv. Naaiv aengx maaih Ging-Sou camv haic nyei orqc, mienh muoz-doic, njaaux caux mbuo laengz zingh nor. Maiv daan naaiv se kungx gorngv hnangv baac yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc gengh nyei benx dauh dongh wuov maaih maengc laengz zingh nyei maengc orqc. Weic zuqc hnangv jangx wuov fin-saeng gorngv nor, mbuo duqv siang-yungz daaih, Ziouv Tin-Hungh siang-ceix mbuo cuotv daaih daqv, mbuo duqv siang-maengc daaih. Mbuo nyei loz-maengc mv hiuv duqv laengz zingh, ih zanc mbuo bun mbuo maaih maengc dongh laengz zingh nyei maengc. Nor tov doqc deix orqc, gorngv weic haaix diuc mbuo laengz zingh Ziouv nor orqc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 57 gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv hingh. Mbuo duqv haiz fin-saeng gorx gorngv orqc, mbuo laengz zingh Ziouv mv zeiz gorngv mbuo duqv hingh mbuo nyei nqox fai hingh mbuo nyei auv, mv baac mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv bun mbuo hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex zuiz, hingh jiex mienv nor orqc. Nor yiem Singx Nzung Sou maaih camv gau, Singx Nzung Sou da'cietv zaang da'cietv gorngv, Yie oix dorh ziec Ziouv weic zuqc ninh baengh fim nyei. Zeiz orqc, Ziouv Tin-Hungh za'gengh nyei baengh fim haic nor orqc. Ziouv Tin-Hungh daaih daic weic mbuo nyei zuiz, mv baac Ziouv Tin-Hungh maiv aapv gorngv meih oix zuqc sienx yie oc, meih cingx duqv njoux. Ziouv Tin-Hungh sueih mbuo orqc. Liuz wuov hnoi nor, dongh wuov mbuo zoux nyei, mbuo ginv zoux nyei, mbuo yaac duqv hnangv mbuo ginv zoux. Naaiv se Ziouv baengh fim nyei Ziouv. Singx Nzung Sou da'juov zaang da'yietv gorngv, Yie oix longc nzengc hnyouv dorh ziec Ziouv. Yie oix zunh meih zoux hieh zungv mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv orqc, mbuo laengz zingh Ziouv weic mbuoqc horngh nyei sic. Mbuoqc horngh nyei sic se dongh wuov mbuo maaih qiex tauv wuov orqc, baamh mienh mv haih zoux nyei, se naaiv benx mbuoqc horngh nyei sic. Mba'hnoi ndortv, mba'hnoi muotv, mba'hnoi cuotv, benx mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv hnoi mbuo daaih laengz zingh Ziouv orqc. Singx Nzung Sou 35:18 gorngv, Yie oix yiem gapv zunv nyei dorngx dorh ziec Ziouv. Yie oix yiem mienh camv nyei mbu'ndongx ceng meih fai nyaac leiz laengz zingh Ziouv nor orqc. Se aqv, gorngv mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv yiem naaiv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic mbu'ndongx. Liuz mbuo yaac orqc maiv gunv dongh wuov yiem camv sienx mienh nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc laengz zingh Ziouv nor orqc. Leiz-baaix hnoi mbuo bieqc leiz-baaix dorngh se weic haaix diuc? weic zuqc daaih ngopv fai weic zuqc daaih tov Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv fai? Se maiv zeiz orqc. Naaiv Singx Nzung Sou 100 zaang da'feix gorngv, oix zuqc dorh zieqc jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gaengh gu'nyuoz. Se mbuo daaih leiz-baaix dorngh jangx jienv mbuo daaih nyei se daaih ceng Ziouv, daaih laengz zingh Ziouv orqc. Singx Nzung Sou 109 da'yietv gorngv, oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc dor-ziec Ziouv, weic zuqc ninh se longx haic, ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Naaiv orqc, aengx yiem Singx Nzung Sou 104 da'yietv gorngv, Ziouv njoux mienh leih ndutv ziex nyungc kouv naanc. Oix zuqc dor-ziec Ziouv, weic zuqc ninh longx haic, ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh taux yietc liuz. Naaiv aengx Ging-Sou gorngv, ninh mbuo horpc zuqc dor-ziec Ziouv weic ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh yaac weic baamh mienh zoux mba'horngh nyei sic. Liuz orqc, Singx Nzung Sou 118 zaang 21 gorngv, Yie dor-ziec meih weic zuqc meih dau yie, yaac benx yie nyei njoux en. Dor-ziec Tin-Hungh, haa^le^lu^yaa. Dor-ziec Tin-Hungh, haa^le^lu^yaa. Dor-ziec Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun yie. Dongh wuov jiex daaih mbuo hnamv cuotv gorngv mbuo oix laengz zingh Ziouv haaix nyungc ni nor orqc, ih hnoi mbuo buatc maaih camv gorngv mbuo haih laengz zingh Ziouv duqv. Maiv daan kungx yiem wuov nzuih gorngv hnangv orqc, mv baac yiem yiem maengc tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo benx dauh maaih hnyouv zingh Ziouv buangv nzengc orqc. Mienh muoz-doic, laengz zingh mienh naaiv nyungc mienh naaiv haaix dauh yaac oix yiem fatv ninh orqc. Nor naaiv nyungc mienh se maiv zeiz kungx oix duqv hnangv. Mienh bun dien nor ninh mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv camv gau, mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv waac-gaam liuz nduov mienh bun naaiv orqc. Liuz Ziouv Tin-Hungh maiv daan mbuox mbuo gorngv mbuo laengz zingh duqv longx nyei jauv, laengz zingh dongh wuov mbuo duqv fuqv hnangv orqc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang 18 naaiv gorngv, Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ziouv Tin-Hungh oix mbuo laengz zingh hnangv nor nor. Zeiz aqv. Yiem maanc sic mbuo zuqc laengz zingh nyei a'leiz orqc, dongh wuov mbuo buangh zuqc kouv nyei jauv, mbuo nyiemv jienv wuov, mv baac mbuo zuqc horpc zuqc maaih hnyouv nyei laengz zingh. Maiv dungx bun laengz zingh nyei hnyouv dingx laaih mingh zanc-zanc goux longx. Hnangv naaiv orqc, naaiv weic haaix diuc nor? Ziouv Tin-Hungh gorngv weic zuqc mbuo da'yietv mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Ziouv Yesu benx longx haaix nyungc zeiv bun mbuo buatc caux laengz zingh nyei jauv. Nor orqc, mbuo oix zuqc maaih hnyouv laengz zingh Ziouv. Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh mi'aqv. Mbuo zoux nyei jauv yaac horpc zuqc hnangv Ziouv Yesu nor orqc. Naaiv aqv, da'nyeic weic zuqc Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv naaiv nor zoux. Naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh mv gaengh gorngv jiex laengz zingh Ziouv nyei orqc, gorngv zingh ginx bun ganh dauh muangx nor, bun mbuo jiez gorn gorngv orqc. Se orqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiex naaiv mingh bun mbuo benx dauh dongh wuov laengz zingh mienh nyei mienh orqc. Nor haaix nyungc dongh wuov maiv horpc la'ngopv nyei jauv, maiv longx nyei jauv bun mbuo guangc nqoi, mv baac bun mbuo maaih hnyouv buangv nzengc laengz zingh Ziouv, laengz zingh ganh dauh oc. Mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc hungh zeiv cuotv maanc muoz, gauh hlo jiex zorngv gauh faix nie mbuo. Maanc horngc maanc muotv Ziouv zeiv bun mbuo. Laengz zingh Njoux Ziouv mbuo duqv bungx nqoi, weic Ziouv koi hnyouv bun ninh ndoh dorn. Njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh, haaix dauh sienx kaux gengh duqv baengh orn.